Helo, Gwion dwi'n newid gych yn chwarae Ed yn Rownd, a bore yma, o'n i'n meddwl swn i jyst yn cael chat bach efo chi tra'n rhoi pethau ar fy mwynhad. Mae Rogin angen gwneud i skincare. Dweud gwir, fawr os ni'n cael gwneud hyn adra, sgyn i'n amser yn bore. Gafon ni ddyn nhw'n rili da ddoe, oedden ni o pawb i fewn, o'n i'n rili gobeithio swn i'n cael diwrnod o'na, lle oedd pawb i fewn ar unwaith, lle. Jyst dwi'n cael profiad o pawb yn y green room a cyfarfod pobl dwi'n wedi gwneud golygfeydd efo nhw eto. A dwi'n meddwl beth sydd wedi hitio fi fwyaf am weithio rownd y rownd ydy, mae pawb just yn lyflu. Mae pawb mor glen. Mae just yn teimlo fatha teulu mawr dwi wedi cael ei fewn iddo fo. Gen i fwy o beth eraill ar yng Ngwynaf, dwi'n siarad. Ti'n iawn, Siwan, dwi'n ffilmio content. Dwi'n gwneud content. Na, ti'n fawr dechrau eto. Cut it out! Gei fynd o'ma. Cei gyd i fynd o'ma, na i sefyll o flaen y thing. Na, gydw, dwi'n gwneud content! Ewe, dwi am neud yn y car, a dwi am di borth, a nech gweld chi wedyn. Heddiw mae gen i alwad make-up eitha hir, eitha difyr, felly ie, ni'n meddwl swn i'n dod â chi efo fi. A gobeithio fydden ni'n gwneud rhyw fath o, dwi'n bo, time-lapse, cool, ond o fi'n cael fy make-up, dwi'n ein. Go, dyna iawe. Go. O'n nhw'n 20 munud o fideo. A dwi'n di sian. O'n i yn stopio fo achos o'n i'n meddwl dwi'n di gofyn i Rhian os di'n hapus i fod ar y camera. Os o'ch da? Ie, yma na fe. Titanic. Excuse me, pwy nath llun y Titanic? Dwi'n ynghydig sy'n manw. So, dwi'n gallu sy'n ma zoom in ar y peth ma. Dwi'n mwyn gwybod. Ylwch del. Lefel A, y celf a fanelwch. Bob sy'n gret am weithio yn y rownd, mae'r siop just yma a mae'n llawn bwyd a snacks. So, yn rhywbeth, dwi eisiau mynd am opsiwn iach, mae gen ni, dwi'n bod, mae'n anfal a... Reit, llachar! Mae'n amser cinio. Da ni yn gadael y set ac yn gred yn ffordd am Waitrose, other supermarkets are available. A da ni am, dwi awydd milky o beth, rhyw pocky ball bach. Gwyn ni o beth aw, ond dyna ni. Rhaid ni gallu agor yn llygaid yma bach, mae'n braf yn borth. Gorchar. Reit, dwi wedi cyrraedd ôl o Waitrose a dwi wedi cael Sam Pocky Bowl, Chicken Katsu Bites a'r angenrheidiol Diet Coke. Dwi'n beth wyt ti wedi? Dwi bach yn boring. Dwi efo bagel o adra. Dwi efo Organised Queen. yogurt o adra. Couple baby bells. Kiwi. Crisps. A raw coconut water. So, yeah. Smart. Helo. Dechrau yn fi yn barod, o'n i'n gwybod bod ni'n gwneud hyn. So, dwi wedi dechrau fy nghywiar ag avocado, dip o sushi, ag peach iced tea. Swag iawn, pasio ymlaen. Helo. Dwi wedi mynd am yr salmon pocky hefyd. A dwi'n mynd i dryslo bach o'r soy sesame dressing. Dwi'n dal o'r camera fi. Cael rhyw sausage rolls, rhys posh a sushi bach. Sorry, camera skills fi'n mynd dda iawn. Cookies for the table. Cookies for the table. A smoothie. Dwi wedi mynd am veggie bowl, ond mae'r mushrooms yn disregarded, cos mae mushrooms yn disgusting. So, geith rhywun arall mushrooms fi. I'll give it mushrooms. O, ti'n am gyda mushrooms fi? You learn your mushrooms. There we go. See, sharing is caring. Okay, da ni di ffeindio YouTube tutorial ar sut i droi'r peth ma rownd. Achos dwi eisiau dangos pethau sydd ddim just yn fi. Be mae'n ei? O, di'r touchscreen? Double tap? Na? Help! Ni sy'n fod i blogio, da. Ni sy'n pasio'r camera nhw. Dal i cwestiynau mi.
Sut mae Gwion yn cyfleu cymeriad Ed? O, mae hwnna'n atab syml iawn. Dwi fel Gwion yn dueddol o groesi'n hoesa'n aml. Ond mae Ed yn dueddol o wneud rhywbeth da ni'n licio alw yn yr Ed spread, sef man spread enfawr wedi wneud gan Ed. Felly, Ed spread. White chocolate and Sicilian lemon cookies o Waitrose. Great. Mae'r lemon newydd hitio. Ma, ia. Mae'r chocolate gwyn ma'n dod drwad rwan y fi. Neis iawn. Mae ni. Werth i drio. Gyda ni baned o Plus 39. Diolch i'r ddau yma am fynd i nôl i mi ta gen i make-up call hir. Mae gyda ni hefyd Vicky's o Sweden. O Dylans. O Sweden. Mae'n rili neis. Gael gyda'r arall. Amreiddiol, ie. Cappuccino thins. Mae nhw'n neis iawn. Gwyn heddiw, da ni'n ffilmio rhywbeth rhaid fawr dydan. Dwi'n siŵr o spoilers, ond Mae hwnna'n ddigon. mae hwn yn ddigon o spoiler. Mae'n Rhys Gwyn neis i wedi cael bach olwg yma sy'n bechod, ond mae'n gwneud sens. Diolch yn fawr. Dwi'n di chwarae neu bled. Dwi'n mynd yn full on boi drwg, neu boi bach diniwad. So mae'n neis chwarae rhywun sy'n... Bobl ddim yn siŵr o'n chdi. Ia, boi drwg yn recovery ella. Dyna sy'n sy'n sgrifo efo. Dwi'n reit, trendy dod o. Yswan? I love it. Ella dyna oedd yn syrffio. Ia. Oce. 7-9 gyda gyd. Mae'n neis bod yna hanner brawd yn dod i'r stori, a mae jyst yn, cyfle arall i gael, dwi'n gwybod, trystio rhywun neu gweld, a dod i'n abod, a mae'n neis cael actio fo rhywun gwahanol fyd, so, change. Mae pawb wedi bod mor gefnogol o'r cyfarwyddwyr i'r cynhyrchwyr i'n hyd actorion. Mae'r broses o ymuno efo rhywbeth mor fawr ar Rownd a Rownd wedi bod yn rhwydd. A mae Ed yn lot o hwyl i'w chwarae, achos mae yna gymaint o hynna iddo fo. Dwi'n meddwl ar ddiwedd y dydd mae'n stori fo'n eitha trist bod o'n trio'i ora i wella i bywyd ac yn methu. Ond mae'r golygfeydd yma yn ofnadwy o ddifyr achos mae'n cael ei herio i fod yn gwbl ddidwyll a agor fyny i cyllun sy'n rhywbeth diolch i arfer wneud. Mae'n neis. Edrych chwaith yn ôl fori.